Azul fell-awen, mreḥba yes-wen, yid-wen Alkama Ḥasina, d tamedyazt, d taqcict i d-yerzan si tɣiwant n Lmeɛtqa, Suq Letnin, taddart n Tiɣilt Meḥmud, d tin i ixeddmen tamedyazt, tekmaṣṣa amecwar-ines si 2019. Ssufɣeɣ-d ammud-inu amenzu iwumi nsemma Tiɣri-w deg usefru. Xedmeɣ-t-id 2021. 2024, ssufɣeɣ-d ammud-inu wis sin iwumi nsemma Tamuɣli-w ɣef tudert. S lferḥ d ameqqran i nella ass-agi di taddart n Mkira. Nesɛedda ussan yelhan, nemlal-d akked watmaten-nneɣ d tiyessetmatin-nneɣ i ixeddmen lḥirfa ufus. Ad s-iniɣ afud igerrzen, ncallah, sima ɣer zdat. Dɣa di tegnit-agi ad wen-d-hduɣ asefru i xedmeɣ ɣef tmusni. Ssarameɣ ad yili merra di lebɣi-nwen. Acḥal telha tmusni i wid i s-yefkan lqima. Amdan yis ur iɣelli, ɣer zdat dima yelḥa, ger tizya-s ad d-yeflali, yis ad izux di berra. Taɛwint n tmusni lqayen, seg-s ad d-nagem lfayda. Ad neddu deg ubrid iweɛren, ur nkennu i lqid ma yella, ad nekkes seg-s isennanen, akken ad naweḍ lebɣi-nneɣ. Leqraya d tafat n ddunit, d tafat i yeḍwan ulawen. Yal yiwen ad yawi lḥeqq-is, ad iẓer lwaǧeb-is ara yexdem. Tameṭṭut ad tawi amur-is, mi tella zik tettwaḍlem. Yewɛer lḥal ma ur tessineḍ, ur teẓriḍ tifrat anda. Tettedduḍ d awḥid meḥqureḍ, s idis-ik yiwen ur yella, ili-k d uḥric tqefzeḍ, azekka ur tettwarkaḍeḍ ara. D nettat i d-yewwin laman, tessufuɣ wid yettwaḥebsen. Fsin leqyud ireṣṣan, d tikerkas-nni yessegririben, tamusni d tin yeḍwan, d tin i yeldin allen. Ad k-weṣṣiɣ ay amdan xas amen, ara k-inefɛen d iman-ik. Ur tettafeḍ ɣer tama-k iḥbiben, ur ttɣaman i lebda imawlan-ik, ddu deg ubrid yessefraḥen, d tamusni ay yilin d aɛwin-ik. Ma telḥiḍ di ddunit teɣliḍ, s leqraya trefdeḍ iman-ik. Ma teddiḍ deg ubrid tekniḍ, s tmusni trefdeḍ aqerruy-ik, akken llan imawlan ad tiliḍ, i lebda ad d-yeqqim yisem-ik. Tanemmirt-nwen. Ad tkemmleḍ wayeḍ neɣ? Akken tebɣiḍ. Kemmel wayeḍ. Nexdem, nexdem. Aḥulfu. Dayen? Asefru wis sin xedmeɣ-t ɣef iḥulfan, dɣa semmaɣ-as Aḥulfu, atan merra di lebɣi-nwen. Ay acḥal bɣiɣ ad ttruɣ, acḥal bɣiɣ ad d-iniɣ. Mačči d yiwet ara d-ḥkuɣ, mačči drus ara nettwaliɣ, ar ass-a ur zmireɣ ad ttuɣ ayen iɛeddan fell-i. Iweṣṣa-yi baba ɣef tura, ur ttakeɣ laman i yiwen. I wiyaḍ ur ssemḥaseɣ, ur ttakeɣ tagnit i yerẓen. D acu i yeqqden tasa, d bu sin wudmawen. A yelli ḥader iman-im, ḥader wiyaḍ am kellxen. Ur tettu ara laṣel-im, ur ttɛemmid win ara kem-iḥazen. Ḥezzeb ɣef nnif-im, ur qebbel win ara t-irekḍen. Teḥka-yi-d yemma ɣef zik. Teḥka-yi-d yemma ɣef zik, ɣef lḥif akked lmeḥna, ɣef tmeṭṭut taqbaylit m waggus d lfuḍa, tesɛedda acḥal d lḥif, ur seḥsab lhus d nniya. Cbu a yelli tasedda, ur qebbel ayen ara kem-iḍurren. Xas zik nerwa lmerta, tura lweqt ibeddel, tameṭṭut tesɛa lqima, yid-m ẓẓerwa ara yedduklen. Xas zzman d bu lmeḥna, xas ddunit d tin weɛren, deg-s ur d-nettɣimi ara, imi leɛmer d win wezzilen, ɣilen ur ten-id-tettaweḍ ara tmeqqrant-nni iḥeggṣen. Tanemmirt-nwen. Yesselmek, la lemzeyya.